الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا مباركا. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا Sadaqallahul azim. Hadirin sidang jamaah Jumaat rahimakumullah. Bersama-sama kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita memohon kepada Allah mudah-mudahan kita dimatikan dan diwafatkan oleh Allah dalam keadaan Islam wal iman, sehingga di akhir ajal kita mudah-mudahan Allah mempermudah lisan kita untuk mengucapkan kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hanya dengan takwa yang dapat kita haturkan kepada hadirat Allah Azza wa Jal. Dengan apa caranya? Yaitu imtisalu awamirillah wajtinabu nawahihi, untuk memastikan kita lakukan dan ikuti segala apa yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi segala apa yang dilarang oleh Allah. Hadirin ikhwan fillah rahimakumullah. Pada hari yang berbahagia ini, khatib ingin mengambil satu topik yang sangat penting, kejadian kubra 1400 tahun yang lalu, tetapi masih kita sangat baik untuk mengingat sejarah besar ini berkaitan Al-Isra wal Mi'raj baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم. Maha suci Allah yang telah mengisra wal mi'raj kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tujuannya apa? Adalah untuk memperlihatkan ayat-ayat Allah kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara khusus dan juga umumnya kepada umatnya baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita berbicara Isra, kita mesti yakin bahawa Isra wal Mi'raj adalah mukjizat. Mukjizat adalah sesuatu khariqul adah, kejadian yang luar biasa yang tidak bisa dideteksi dengan akal fikiran dan tidak bisa dideteksi dengan apa-apa ilmu secanggih apapun ilmunya. Maka kita mesti yakin bahawa ini adalah kejadian mukjizat karena Allah pelaku utamanya. Hadirin rahimakumullah. Dalam satu riwayat disebutkan, suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di Masjidil Haram. Beliau tidak sendirian, bersamaan dengan Sayyiduna Hamzah.
Yang ketiga bersama dengan Ja'far bin Abi Talib. Dalam satu riwayat yang lain, kejadian ini bukan di Masjidil Haram, tetapi di rumah Ummi Hani. Apapun riwayat-riwayat ini, yang penting kita meyakini bahawa Isra Mi'raj itu ada dan terjadi pada zaman Rasulullah dahulu. Tiba-tiba datanglah malaikat Jibril. Malaikat Jibril pun tidak sendirian. Ada satu malaikat yang namanya Mikail dan Israfil. Ketiganya mendekati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malaikat pun bingung mana satu yang harus diambil untuk melakukan Isra wal Mi'raj. Seperti biasa bertanya malaikat satunya kepada yang lain, mana hamba Allah yang terbaik yang akan mengadakan Isra wal Mi'raj ini? Maka pendapat daripada malaikat, ambillah orang yang terpilih kekasih Allah Subhanahu wa taala, yaitu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu diangkat tubuh jasad yang mulia baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dibawanya mendekati Bi'ru Zamzam, sumur Zamzam, yaitu peninggalan Sayyidatuna Hajar alaihi salam, yang mana dahulu ingin melahirkan Ismail karena susah mendapatkan air, sehingga memohon kepada Allah, dan Allah mewahyukan, hentakkan kakinya, kemudianlah keluarlah air Zamzam, yang pada hari ini itu pun mukjizat daripada Allah. Berjuta-juta manusia datang, tetapi air itu tidak habis. Itulah air Zamzam, merupakan keistimewaan dari Allah. Akhirnya apa yang dilakukan oleh para malaikat ini? Malaikat Jibril meminta tolong kepada Mikail dan Israel, datangkan satu wadah emas kepadaku dan ambillah air Zamzam itu untuk menyucikan tubuh badan jasad Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini perlu diketahui, di saat ada kata-kata menyucikan, bukan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam hati dan kalbunya ini kotor, tetapi sesungguhnya hati baginda sangat bersih. Kenapa perlu dibersihkan lagi? Karena Rasulullah ingin menghadap kepada Maha Suci, yaitu Allah Azza wa Jalla. Ini juga satu pengajaran bahawa di saat kita salat, pastikan kita suci dari dua hadas, hadas kecil dan hadas besar, karena kita akan menghadap kepada hadirat Allah Azza wa Jalla. Dicucilah, dibedahlah dada beliau, dan ini real, bukan hanya kinayah atau kata-kata ijaz. Benar-benar dibedah dadanya, mengikut landasan daripada Anas bin Malik. Anas sebagai pelayan Rasulullah, menjadi hadam Rasulullah, pernah melihat bekas luka atau bekas yang telah dibedah oleh para malaikat tersebut. Dalam satu riwayat 2 kali dibedah, dalam satu riwayat 4 kali dibedah. Yang jelas ini real, adalah malaikat ini mengeluarkan hati, qalbu atau jantung hati beliau untuk disucikan dengan air Zamzam tersebut. Bagaimana Ustaz cara menyucikannya? Kita tidak perlu tahu, wallahu a'lam, hanya Allah sahaja yang tahu. Yang jelas dicuci, disucikan dan dibersihkan. Diisi dengan apa? Diisi dengan keimanan dan hikmah yang luar biasa daripada Allah Subhanahu wa taala. Setelah dipastikan bersih dan suci, diisinya dengan penuh hikmah dan keimanan, maka perjalanan yang mulia akan dilaksanakan. Disiapkan satu burak. Beliau menaiki, menunggangi burak tersebut. Kesemuanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta para malaikat. Berangkatlah beliau ini sampai di satu perjalanan. Rasulullah diperintah oleh malaikat Jibril, wahai Muhammad, turunlah di tempat ini, laksanakan salat. Rasulullah pun melaksanakan salat. Setelah beliau melaksanakan salat, bertanya kepada malaikat Jibril. Jibril pun bertanya, tahukah kamu Muhammad di manakah tempat tadi? Tidak tahu ya Jibril.
Jibril memberitahu tempat itu adalah namanya Taibah. Apa di mana Taibah itu? Yaitu satu tempat nama lain daripada nama kota Madinah. Madinah juga yang dikenal dahulunya Yathrib dan juga dikenal dengan Madinah. Dan kata malaikat, itulah Taibah. Nanti kamu akan melaksanakan hijrah. Suatu hari nanti kamu akan hijrah ke tempat ini karena ada ancaman dari orang-orang kafir Quraisy. Setelah itu melanjutkan perjalanan lagi, ada satu namanya Madyan. Ditanya, tahukah kamu tempat itu? Madyan adalah tempat Nabi Musa dahulu berteduh, bernaung karena dikejar untuk menyelamatkan dari kejaran Fir'aun laknatullah alaih. Disitulah, di tempat Madyan itulah dahulu Musa alaihissalam beristirahat, berteduh. Melanjutkan perjalanan lagi, disuruhkan turun beliau, salat lagi di tempat yang namanya Turi Sina. Tahukah kamu tempat itu apa? Tempat di mana dahulu Musa melaksanakan kalam, berbicara langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Berangkat lagi sampai pada satu tempat, turunlah kamu, salatlah lagi, namanya Baitul Lahm. Di manakah itu? Tempat yang mana lahirnya Isa bin Maryam. Terus melanjutkan perjalanan sampai di Baitul Maqdis. Inilah dalam satu riwayat bahawa Rasulullah menjadi imam daripada para nabi dan rasul. Satu riwayat mengatakan solatnya baginda ini setelah Mi'raj. Dalam satu riwayat sebelum Mi'raj menghadap kepada Allah sudah pun menjadi imam daripada nabi dan rasul. Kemudian setelah itu Mi'rajlah beliau, naik kepada satu tangga namanya langit dunia bersama para malaikat. Naik di sana dan ditanya oleh penjaga-penjaga malaikat, siapakah yang bersama kamu itu? Malaikat Jibril. Inilah Muhammad. Sudahkah dia diutus? Sudah. Kemudian dia persilahkan untuk terus naik dan Mi'raj. Bertemu dengan Nabi Ibrahim, bertemu dengan Nabi Adam, bertemu dengan Nabi Musa, bertemu dengan Harun, bertemu dengan Yusuf dan lain-lainnya. Dan pada akhirnya beliau menghadap ke hadirat Allah Azza wa Jalla. Cerita ringkas yang tidak bisa untuk saya sempurnakan karena terbatasnya waktu. Tetapi apa hikmah dari perjalanan Isra wal Mi'raj baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Banyak ayat-ayat Allah yang diperlihatkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya Rasulullah diperlihatkan dengan orang-orang yang memakan daging busuk. Maka bertanya Rasulullah, siapakah dia? Jibril. Dialah orang-orang yang dahulu melakukan zina di dunia. Kemudian Allah diperlihatkan dengan orang-orang yang memikul bebanan. Sudah pun berat lagi meminta bebanan. Apakah itu? Gambaran apa ya Jibril? Gambaran seorang insan yang diberi amanah namun khianat di dalam amanahnya. Meminta lagi amanah-amanah yang lain, namun tugas yang diberikan tidak dilaksanakan dengan baik. Ada orang-orang yang dipotong lidahnya. Siapakah dia? Orang-orang yang suka berfitnah. Kemudian ada juga Rasulullah diperlihatkan dengan kepalanya orang yang dihentamkan kepada bebatuan-kebebatuan. Ditanya oleh Rasulullah, siapakah dia ya Jibril? Dialah dahulu diberi perintah salat, namun dia tidak mau melaksanakan solat. Mudah-mudahan kita adalah orang-orang yang patuh melaksanakan solat. Isra wal Mi'raj baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam banyak sesungguhnya perintahnya. Di antaranya haji, di antaranya puasa, di antaranya zakat. Tetapi Rasulullah tidak perlu menghadap kepada hadirat Allah. Cukup difirmankan di dalam kitab sucinya, diperintahkan zakat, diperintahkan haji, dan diperintahkan perintah-perintah yang lain. Tetapi kenapa Rasulullah sampai dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala menghadap ke hadirat Allah Azza wa Jalla? Semata-mata untuk diberikan satu amanah yang berupa salat 5 waktu. Yang dahulunya salat 50 kali, kemudian berjumpa dengan Nabi Musa, ya Muhammad, umatmu tidak akan kuat. Umatku dahulu Bani Israel besar,
tinggi, kuat, tetapi tidak mampu melaksanakan salat itu sebanyak 50 kali, apalagi umatmu. Akhirnya berulang balik Rasulullah sampailah tinggal 5 waktu. Oleh sebab itu, hadirin rahimakumullah, kejadian kubra ini, beliau Isra, kemudian Mi'raj, berjumpa dengan Allah Azza wa Jal semata-mata oleh amanah yang diberikan oleh Allah kepada Rasulullah dan tentunya kepada umatnya. Pastikan jaga salat 5 waktu. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat telah ditetapkan waktunya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu berpesan sehingga beliau hampir-hampir pada ajalnya yang diingat adalah ummati, umatku, as-salah. Oleh sebab itu, hadirin rahimakumullah, pada kesempatan yang mulia ini pantas sekali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita dan anak-anak kita, perintahkan anak-anak kalian di saat umur 7 tahun, marahi kalau tidak mengerjakan salat. Pukullah anak-anak kalian di saat umur 10 tahun tidak mengerjakan salat. If'al kulla syai'in ba'da salah. Kerjakan sesuatu itu setelah salat dulu, barulah kerjakan yang lain. Jangan dibalik, mengerjakan yang lain kemudian yang salat. Selamatkan dirimu. Wa'mur ahlaka bis salah. Selamatkan dirimu daripada api neraka dengan cara melakukan salat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Idza nudiya lis-salah fas'au ila dzikrillah. Idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillah. Wa dharul ba'i, dzalikum khairul lakum." Jika dikumandangkan azan, dipanggil oleh Allah melalui lisan-lisan muadzin, tinggalkan pekerjaan-pekerjaan yang lain, tinggalkan bisnismu, tinggalkan kantormu, tinggalkan daganganmu, tinggalkan tempat-tempat pekerjaanmu, segera melaksanakan salat, karena itu adalah perintah daripada Allah Azza wa Jalla. Pesan yang terakhir daripada khatib untuk mengingatkan saya pribadi dan hadirin sekalian, salatlah sebelum kita disalatkan menjadi jenazah. Hadirin rahimakumullah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا مباركا قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا الله يا Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, dosa-dosa ibu bapa kami, anak-anak kami serta
kita muslimin muslimat, sama ada yang masih hidup atau yang telah meninggal dunia. Sesungguhnya Engkau Maha Pengampun lagi Maha Penyayang kepada hamba-hambamu yang bertaubat. Ya Allah, ya Syafi, kami memohon kepadamu di hari yang mulia ini, angkatlah wabak penyakit COVID-19 yang melanda negara kami dan negara-negara seluruh dunia. Ya Allah, ya Syafi, anugerahkan kesembuhan bagi yang sakit, yang hidup mudah-mudahan diberikan kesihatan, keafiatan serta kekuatan dalam menjalani perintahmu dan menjauhi laranganmu. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang diampuni oleh Allah Azza wa Jalla. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami memohon kepadamu, berilah perlindungan dan kesejahteraan kepada kami, sekeluarga serta sanak saudara kami, jiran tetangga kami dan seluruh masyarakat Indonesia pada khususnya dan negara-negara muslim yang lain pada umumnya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, berikan keluasan rezeki bagi orang-orang yang menginfakkan hartanya di Masjid Nur A'la. Anugerahkan kepada mereka dan keluarganya kesehatan, keafiatan serta taufik hidayah, dipanjangkan umurnya serta kita semua semoga diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Diakhiri ucapannya di saat ajal ada di kerongkongan dengan mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dan mudah-mudahan dimasukkan dalam surganya Allah bersama ma'an nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma dafa'anna al-ghala wal-bala والوباء والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن في بلدنا إندونيسيا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فيا عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وأجل وأكبر.